Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamenedi Mulungu tsiku la lero pa 7 March chaka cha 2023 akutiyankhula mulungu wachiwiri wa nyengo ya Lenti kuti tisiye kuchita zoyipa, tizichita zabwino. Tisiye kutsanzira makhalidwe oyipa, tizitsanzira makhalidwe abwino. Tizivomera ndi kumvera aphunzitsi amalamulo, koma tisamatengere zitsanzo zawo. Mawu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 1, ndime ya 10, kudzawerenganso ndime ya 16 kulekeza 20. Salimo ikuti, Sindikudzudzulani chifukwa cha nsembe zanu, popeza kuti mumapereka nsembe zanu zopsereza kwa ine nthawi zonse. Ndithudi sindidzalandira ng'ombe kapena mbuzi ina iliyonse m'makola anu ngati simuziyenda m'njira zolungama. Ndekuti mwachidule Salimo ikutiuza kuti si ntchito zathu zimene zimatiyenereza pamaso pa Mulungu, ndi mtima wathu ofuna kuyanjana ndi Mulunguyo. Mawu athu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 23, ndime ya 1 kulekeza 10. Amene akutiwerengera Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 23, ndime ya 1 kulekeza 12. Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawauza kuti, Aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ali ndi udindo otanthauzira malamulo a Mose. Nchifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani. Komatu musamatsanzira zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu osautsa kunyamula kusenzetsa anthu, koma iwowo samukhudzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangozichita kuti anthu awaone. Amadzimangirira timaphukusi tikulutikulu ta Mau a Mulungu pa mphumi ndi pa mkono. Amatalikitsanso mphonje ya zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pa mapwando ndiponso m'mipando yaulemu kwambiri ku nyumba za mapemphero. Amakondanso kuti anthu aziwalonjera mwaulemu m'misika ndipo aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi, pakuti muli ndi Mphunzitsi mmodzi yekha, ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti atate, popeza kuti Atate anu ndi amodzi okha, ndiwo Atate a Kumwamba. Anthu asatinso azikutchulani atsogoleri, popeza kuti Mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panupa wamkulu akhale ngati mtumiki wanu. Pajatu aliyense wodzikuza adzamchepetsa, ndipo aliyense wodzichepetsa adzamkuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lachiwiri la mlungu wachiwiri wa Lenti likutikodola, likutipempha, likutiitana, likutidzudzula kuti tiyang'ane mitima. Funso nkumati, koma nchifukwa chani Ambuye Yesu akunena kuti musamachite monga mmene amachitira? Nde atiuza mu Uthenga Wabwino, anali ndi makhalidwe ongofuna anthu awaone, amagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika, they were abusing authority and power. Inu ndi ine nkutheka kuti pamene tikuwaloza chala Afarisi, mwina tikudziloza ife eni. Ndikangati tagwiritsa ntchito udyo udindo wathu, tagwiritsa ntchito molakwika zabwino zimene Mulungu adatipatsa. Aliyense mwa ife Mulungu adampatsa china chake chimene chingathandizire anthu ena kukumana ndi Mulunguyo. Ena adatipatsa mawu oyimbira Mulungu. Ndikangati tagwiritsa ntchito mawu athu molakwika, m'malo mowatengera anthu kwa Mulungu, nkuwagawanitsa anthu aja. Ena adatipatsa kuganiza mwakuya. M'malo moganiza mwakuya kuwamanga anthu pamodzi, tikuganiza mwakuya kuwabalalitsa anthu. Ena Mulungu adatipatsa power, authority. Nkutheka kuti pamene tikuwaloza chala Afarisi, mwina tikudziloza ife eni. Ndikangati tagwiritsa ntchito udyo udindo wathu, tagwiritsa ntchito molakwika zabwino zimene Mulungu adatipatsa. Aliyense mwa ife Mulungu adampatsa china chake chimene chingathandizire anthu ena kukumana ndi Mulunguyo. Ena adatipatsa mawu oyimbira Mulungu. Ndikangati tagwiritsa ntchito mawu athu molakwika, m'malo mowatengera anthu kwa Mulungu nkuwagawanitsa anthu aja. Ena adatipatsa kuganiza mwakuya. M'malo moganiza mwakuya kuwamanga anthu pamodzi, tikuganiza mwakuya kuwabalalitsa anthu. Ena Mulungu adatipatsa power, authority. Aliyense mwa ife Mulungu adampatsa china chake chimene chingathandizire anthu ena kukumana ndi Mulunguyo. Ena adatipatsa mawu oyimbira Mulungu. Ndikangati tagwiritsa ntchito mawu athu molakwika, m'malo mowatengera anthu kwa Mulungu nkuwagawanitsa anthu aja. Ena adatipatsa kuganiza mwakuya. M'malo moganiza mwakuya kuwamanga anthu pamodzi, tikuganiza mwakuya kuwabalalitsa anthu. Ena Mulungu adatipatsa power, authority, udindo wawo. Tizingotenga mawu a Mulunguwo osamachita as they do, makamaka pa makhalidwe awo oyipa. Ngati akutukwana, ngati akujeda, ngati akumana, ngati sakuonetsa makhalidwe okhulupirika, zimenezo tisatsanzire. Ambuye Yesu lero afuna ationetse kuti titachita zonse, tikagwira ntchito zonse zachifundo, pomalizira kuyenera kuntsanzira ndi Ambuye Yesu mwini. Iyeyo ndi amene ali chitsanzo chofikapo. Iyeyo ndi amene ali nazo zonse zimene ife zingatitengere ku chipulumutso. Funso nkumati, koma nchifukwa chani Ambuye Yesu akunena kuti musamachite monga mmene amachitira? Nde atiuza mu uthenga wabwino, anali ndi makhalidwe ongofuna anthu awaone, amagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika. They were abusing authority and power. Inu ndine nkutheka kuti pamene tikuwaloza chala Afarisi, mwina tikudziloza ife eni. Ndikangati tagwiritsa ntchito udyo udindo wathu, tagwiritsa ntchito molakwika zabwino zimene Mulungu adatipatsa. Aliyense mwa ife Mulungu adampatsa china chake chimene chingathandizire anthu ena kukumana ndi Mulunguyo. Ena adatipatsa mawu oyimbira Mulungu. Ndikangati tagwiritsa ntchito mawu athu molakwika, m'malo mowatengera anthu kwa Mulungu nkuwagawanitsa anthu aja. Ena adatipatsa kuganiza mwakuya. M'malo moganiza mwakuya kuwamanga anthu pamodzi, tikuganiza mwakuya kuwabalalitsa anthu. Ena Mulungu adatipatsa power, authority, authority ngati ansembe, authority ngati makolo, authority ngati andale, authority ngati pena paliponse pamene tili pamwamba posiyana ndi ena amene timayang'anira. Aliyense adzifunse, kaya ndinu kholo, kaya ndinu mphunzitsi, kaya ndinu driver, kaya ndinu anesi, kaya ndine wansembe, kaya ndinu asisteri, tidzifunse kuti udindo wathu, zabwino zimene Mulungu adatipatsa, chuma chimene Mulungu adatipatsa. Tisayiwaletu kuti we are only stewards of God's blessings. Ndife akapitawo, ndife akazembe a chuma cha Mulungu. Sitili mgulu la akatswiri amalamulo. Iwo amalalika mdzina la Mulungu, koma sachita zimene iwo amalalika. Tapempha Ambuye lero atithandize mnyengo yonse ya Lenti, mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti tizichita mogwirizana ndi zimene mawu a Mulungu, mthenga wabwino umafuna. Potere Ambuye Yesu akutionetsa kuti chipembedzo chenicheni, true devotion, true worship, izigwirizana, iziyankhulana ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ya Lenti ndi nyengo ya life audit, ndi nthawi yochitanso stock ya moyo wathu. Mwayikumbukira nyimbo anayimba Father Mlenga ija, munthu wa malonda amapanga stock kuti aone ngati wapindula, nayenso mulimi amakhala pasi kuti adziwe ngati wapindula. Tiyang'ane kumbuyo, tiyang'ane kumbuyo, tiyang'ane kumbuyo kwa moyo wathu. God is interested in our today, in our here and now. Mulungu ali ndi chidwi ndi moyo wanga wa tsiku la lero, koma sizingatheke zimenezo kukhala ndi moyo wangwiro lero ngati sindikuyang'ana m'mbuyo. Jacobo ndi uja adakhala pansi, tikawerenga Genesis 32, ataona mmene wakhalira, waba madalitso a m'bale wake Esau, yakwana nthawi yoti abwerere kwawo. Anathamangitsa ng'ombe zonse, chuma chonse, adzakazi onse, akazi ake onse, ana ake onse, ndi kukhala yekha. Ndi pamene ananena kuti, "Tsopano ndibwerera kwathu, ndikapepesa kwa mchimwene wanga." Mwana olowerera uja, tikawerenga Luka 15, anakhala pansi ndikuyamba kusinkhasinkha za moyo wake. Nkhumba zikudya potero, iye anadzifunsafunsa kuti, "Ndikuvutikiranji?" Nyengo ya Lenti ndi nyengo yoyang'ana mkati mwathu, si nyengo yongokhala ngati Afarisi, kujijirika ndi zooneka ndi maso chabe. Zooneka ndi maso, ntchito zachifundo ndi zabwino, koma tikazipanga pamene sitikutembenuza mtima wathu, zonsezo zikhala zopanda ntchito. Muchite, mumvere zimene iwo amakuphunzitsani, koma musachite monga mmene iwo achitira. Musachite moyo odzionetsera, musachite moyo odzikundikira, musachite moyo odzitamandira. Muchite monga mmene Mwana wa Munthu anachitira, anabwera kuti adzakhale mtumiki wa onse. Potsiriza, abale ndi alongo, kodi Ambuye Yesu tinganene kuti akufuna kuti tisamamvere malamulo? Ayi. Kodi Ambuye Yesu afuna tisamapereke kaya zoperekapereka ndi ntchito zachifundo? Ayi. Kodi Ambuye Yesu afuna tisamajijirike kukhala ndi ritual observance zimene timachita, mapemphero athu a tsiku ndi tsiku? Ayi. Nanga chavuta ndi chani? Chinavuta nchonena kuti akatswiri amalamulo, Afarisi, anayiwala Mulungu mzochitika zawo, anamuchotsa Mulungu mzochitika zawo. Ndi pempho la Chauta lero, ndi pempho la mpingo lero, kuti muzochitika zathu zonse tiyike mu Ambuye. Tipemphere. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero, pamene tikukometsa moyo wathu, pamene tikuchita zinthu zooneka ndi maso, kuti tisayiwale kukoza mkati mwathu. Timvere iwo amene amatiphunzitsa ndi kutimasulira mawu anu, koma tisatsanzire zitsanzo zawo zolakwika. Tisatekeseke ndi moyo wawo, titekeseke ndi moyo wathu ndi kumachita zimene inu mukufuna. Tapempha zonsezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.